English Sing Sing. Toy Song. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. What's in the box? A ball is in the box. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. What's in the box? A doll is in the box. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. What's in the box? A car is in the box. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. What's in the box? A robot is in the box. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. What's in the box? A yo-yo is in the box. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-ta. Let's listen. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. What's in the box? A ball is in the box. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. What's in the box? A doll is in the box. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. What's in the box? A car is in the box. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. What's in the box? A robot is in the box. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. What's in the box? A yo-yo is in the box. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta. Do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-do-ta-ta-ta. Sing along. Let's sing.